William Ruto! We, ocha, ocha. Haya, William Samoei Ruto! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na Kisii tunasema William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Bono tiga mbateebie, Inchera teiyo omogusii nagachikura namagoro amaye, tokorusia oborambi. Moingoka, forget about it. Igo ekero omanyete bo, why do you want to waste your vote? Ancha genda ebinyoro, tebia abanto ng'a eserekari eye eroo, nere eroo korwa bono, Omogaka Nyachae, kera omonto amanyete kware president, oyio orenge omogusii, bagaka chikura oo, nabete gose abete? Nabete gose abete? Kwana mono, nabete gose abete? Ase gontebi ng'anye asende, ng'ende ase nkoganya nakore erari one rally after 6 months gokwa. Ntagete ase nkoboka eweekend narama omonto nachoria omonto nakwana egento because nero siasa ya Kenya. Bono ntebi ng'a karu igaa oganye erari rere togocha gotigara December bono ekero toratara tara ase gete tomanye gocha koirana December toche gokora erari. Togende naende ase gete tomanye koirana December gose January toche gokora erari. Tokorwara some of us we want ase togotoka tonya koria akamonu twanya gosera abanto twanya komenya ase abanto ba State House toigwananire. Eserekari enyia ende yonsi egochia aba ekorosigu 3 months to election. Korwa tabang'aina. 3 months to election. 3 months to election. Inche nare korama gwetangora monto oyo anapigwa na bibi omwa emiaka etano. Huyu mtu anapigwa na bibi, huyu mtu bure. Mudavadi goteba omonto oyo agotinda korwa mpaka marogoba. 2 months ritogochi korosi e coalition tokamorora kagosoa ase etimu yaito. Tokabwata rikondo gateba monto taiyo omosacha buna Wetangula. Eserekari ekarosia. Nyasae tagorina kera egento, gose naki chiswitati, yaani tobwati akili aa naende teiyo eh bosoro tari bo? Lakini bono naintwe abagusii baminto tiga totebe iga egento. Bosio, bono inche egento nkobasaba, tiga tobwaterane, tokore egasi amo, tosuke amo buna abagusii, tonyore ekeri tokonyora, gochia motware nabo tokomanya buna tokwebanga. Baria iga bancherane tobwaterane tokore egasi amo. Igo motagete korora Ruto? Kabisa? Namaiso iga? Kabisa? Gose mokong'aina? Mori tayari kabisa? Acha iga iga gose togende oo? Acha gose togende oo? Togende oo? Togende oo? Ririri maambia. Togende maambia? Rero? Togende Jumasia? Togende oo? Tokomokwete? Barenge abatagete togende oo, oroche abuna. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. William Ruto! We, ocha, ocha. Haya, William Samoei Ruto! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na Kisii tunasema William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Mtu anasema ya kwamba ati oh, kura zetu zinatoshana namna hii, anaitwa Wamunyoro. Nataka niseme Wamunyoro, nikisema Wamunyoro nasema kweli. Wamunyoro! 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 Wachie State House. Wachie State House. Epaara eye buna bono bwone, okonyora omo-MCA otachire erami, etarenge okorwa egoretwe, lakini onde nagose eserekari eyio, I'm telling you, Nyasaye takogosesenia. Why? You are not saying the truth. Serikali tegokorimera epaara naende oyerame. William Samoei Ruto! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na Kisii tunasema William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Na sasa kuna mtu anasema ya kwamba ati oh, kura zetu zinatoshana namna hii, anaitwa Wamunyoro. Nataka niseme Wamunyoro, nikisema Wamunyoro nasema kweli. Wamunyoro! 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 Wachie State House. Goika oyochikura rirenga chiro, gose. Bosa igo around 6 million, taribo? 5 5 4 5 4. Aya, echinto riri totebete kene totari kong'ainereri ire ng'achire 1.5 togotema pi kero omonto agenda aregister by 2027 ire ngatoraiki 2 million. Wamunyoro obatebire oyo gocha nechikura chinyinge nere tokwa barabwe bakare 5 etore tu nkiagorotebi nakitarigoga bantu manya omonto agokorokera naende kwaria origerereti kabisa ing'a tutapea yule mtu atakuja na kura mingi. Aya, omokamba nomogusii mobwate chikura chinyinge omokamba tarigo igo kwamunyora agocha gotiga kalonzo aomogusii. Aya, omanyete tigangotebi ndi bintu obasubati togoteba iga.